no say again no the rapakanda jaru 14 mouth you very sana ni jona torsi to vele razili ga bontoma linga Botswana so ngari tseta no mola tsinga Botswana rina se le re teje ke batho ba go tswa ko Botswana ba tsita kana jiniji ja 14 mouth ni ndo tsetse kana ke no Zimbabwe ba ni bona futhi ba Zimbabwe ni bona ba diana mo futhi no na rozwisa ni bona ba usana ni bona bona ba Botswana bana ba la dilo mo tlo yetsang mo ka mo lefatsela Zimbabwe gore ba tlile tsa mo fatsela Zimbabwe ka mo Gwanda South Gwanda district gore bana ba tlile ba tlile cheka go etsa nang serendela mo pela o tepela doctor na ba doctor na ina no mo no to introduce botse gore yena ke na mang gore o bereka ka janto mo re ndo man bona le futhi na mo latsela Zimbabwe Salibanani ke bitswa Dr. Tito Somile ke tswa ko ke ngaka ya taolo ya mathoko a leruo go tswa ko lehatsheng la Botswana re ne re tsile ka kwano go ta go thomamisa gore jaaka mahatsha mabedi la Zimbabwe le la Botswana a dumalane go thusana tontsho ya bolwetse ja thako le molomo FMD re tere thomisa gore tse re dumalaneng di diragala jaaka re di dumelane santa ene ile go ta go netefatsa gore go kentwa mo dikgaolong di le 4 kgaolo ya Mangwe kgaolo ya Matobo kgaolo ya Beitbridge le kgaolo ya Gwanda mme go kentiwa jalo di deep tank tse ileng gore di mo selekanyong sa radius ya 40 kilometers go tswa mo molwaneng wa lehatshe la Botswana o tsena mo lehatsheng la Zimbabwe tiro eo e tsamaile hela sente thata ba ruine ba cooperative ba dirisana sente le bakenti mme re ne ra dira dipalo tse di tshwarang 93% ile palo hela e siameng thata ha go ta mo taolong ya bolwetse ja thako le molomo se sengwe hela se se teng ne re etale